Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliq, wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim, amma ba'dah. Sadhâjâna para kiyaè, para tokoh masyarakat, para seppo, para anom, tan-tarètan undangan, kong-langkong, Sahibul bait, sahibul hajah sè èmoljâ'aghi Ghustè Allah Subhanahu wa Tabaraka Ta'ala, sè è dhâlem kasempadhân samangkèn pa-arepan parsiapan kaangghuy dhâddhi tamoyya Ghustè Allah Subhanahu wa Tabaraka Ta'ala. Malar moghâ èpasèhat sareng Ghustè Allah Ta'ala, èpasalamet dhahaban wa iyaban, berangkat sareng palèmana. Para hadirin, para rabu, singkat bisaos, kaulâ panjhennengngan apolong è tempat ka'dinto karna ampon ollè kasokanna Ghustè Allah Subhanahu wa Tabaraka wa Ta'ala. Sè maghuli kaulâ panjhennengngan dâteng ka tempat ka'dinto sobung laèn kacuali Ghustè Allah. Sè mapolong kaulâ panjhennengngan ka tempat ka'dinto Ghustè Allah. Sè makarèntek atèna sahibul bait, Pa' Ariko sakalowarga kaangghuy ngonjhâng kaulâ panjhennengngan jhughân Ghustè Allah. Dhâddhi, apolonga kaulâ panjhennengngan ka tempat ka'dinto, mapolong duwâ kaangghuy calon tamoyya Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala sè lastarè ka'dinto bhâdhi berangkat dâ' ka Mekkah Al-Mukarramah wal Madinah Al-Munawwarah. Singkat bisaos, sè partama, hokomma orèng umroh. Umroh ka'dinto bânnya' orèng sala paham, nganggep bahwasanya umroh ka'dinto sunnah. Sehingga orèng ka'dinto ènthèng bân ta' ghellem andi' pangaterro kaangghuy berangkat ka Mekkah manabi coma umroh. Sè bâdâ è dhâlem bânna' bân pèkkèranna coma terro hajjiyâ. Èangghep sè wajib coma hajji. Padahal, para hadirin sè èmoljâ'aghi Ghustè Allah Ta'ala, kewajiban kaulâ panjhennengngan sebagai orèng Islam ka'dinto, sè wajib dâ' ka kaulâ panjhennengngan bânnè coma hajji, tapè jhughân umroh. Umroh ka'dinto wajib sakalèyan è dhâlem saomor kaulâ panjhennengngan. Pas kadhi ponapa ompamana bâdâ orèng sè ghi' ta' hajji tapè umroh? Arè ghi' ta' hajji mala umroh. Ma' ta' ngala' wajib kadâ'. Kan dhâng-kadhâng bâdâ bhâi orèng sè ampo to'-malto' kadhi ka'dinto. Para hadirin, para rabu sè èmoljâ'aghi Ghustè Allah Ta'ala, manabi orèng ka'dinto umroh dhimèn sabellum hajji, berarti orèng ka'dinto noro' lalampana Ghustè Kanjeng Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aponapa ma' kadhi ka'dinto? Karna Ghustè Kanjeng Nabi sabellum hajji, Kanjeng Nabi umroh dhimèn tello kalè. Bân sadhâjâna para ulama sobung sè mukhalafah, artèna sobung sè berselisih pendapat tentang bolehnya orèng sè alaksana'aghi umroh sabellum hajji. Baik fatwana Ibnu Hajar, Imam Nawawi, Ibnu Hajar Al-Haitami wal Asqalani. Bân saka'dinto jhughân sadhèrèt ulama-ulama al-mu'tabarah sè ètegghu' sareng kaulâ panjhennengngan sadhâjâna, adhâbu la ba'sa bihi, ollè orèng sè alaksana'aghi umroh sabellum hajji, bahkan sunnah, karna ka'dinto bâgiyân daripada sè èkalako sareng Sayyidul Wujud, Ghustè Kanjeng Besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Biyasana orèng manabi mangkata umroh ka'dinto èadhanin, pas iqamah. Dhâddhi ghun mangkat, ompamana umroh, ghun kalowar dhâri compo', langsung bâdâ sè adhan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Adhan ka'dinto, para hadirin sè èmoljâ'aghi Ghustè Allah, bânnè coma sekedar aksesorissa umroh, otabâ perhiasanna orèng sè berangkata umroh. Tapè ka'dinto bâgiyân sunnah daripada sunnah lis-safar. Bâdâ pan-saponapan kaadâ'ân bân jhughân orèng sè èsunnahaghi kaangghuy èadhânin. Nomor sèttong di antarana orèng sè pa-arebbhân berangkat parjhâlânan jhâu. Bân berangkat parjhâlânan jhâu sè palèng otama ka'dinto, pa-arebbhân berangkat umroh, maka èadhânin. Ngarep kasalameddhân barokana adhan, malar moghâ berangkat sareng palèmana èpasalamet sareng Ghustè Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Sè nomer duwâ', sè jhughân sunnah adhan ka'dinto, dâ' ka kèbân sè ngamokan. Bâdâ biyasana sapè nèka mon lambâ' rèng konana soro anangghâlâ ta' endâ'. Ngamok. Napa bahasa mon sapè ngamok, ta'? Sapè ghilâ, ghi. Abhuti, ghi. Mon rèng binè' ngamok, napa, ya? Dhâddhi, ghânèka sunnah èadânin jhughân. Sè nomer tello', sè sunnah èadânin ka'dinto, orèng sè masru'. Ponapa orèng sè masru' ka'dinto? Orèng sè pa-arebbhân kasurupan. Orèng sè capo' jin, kasurupan ka'dinto sunnah èadânin. Mon èadânin ta' res-bârâs, ghi' sè lemma'aghi ka bâlombâng ghânèka. Dhâddhi, ka'dinto tamaso' orèng sè pa-arebbhân ghi' buru lahir, bân jhughân sè pa-arebbhân adhingghâl omor. Bab hokom umroh ka'dinto, para hadirin sè èmoljâ'aghi Ghustè Allah Ta'ala, bahkan para ulama adhâbu, orèng sè ta' mampu kaangghuy hajji, karna samangkèn hajji ka'dinto manabi Jawa Timur ngantrèna 35 taon. Èngghi manabi 35 taon, ghi, Onta' Edi omor sanapa sampèyan, Pak? Allah, nèka 35 taon, para hadirin. Mon ta' ongghâ polè capo' corona-corona ghânèka. Dhâddhi, bâdâ orèng sè ta' mampu kaangghuy hajji. Ta' mampu ka'dinto bânnè coma ta' mampu obâng. Sè èkoca' orèng ta' mampu, hadirin sè èmoljâ'aghi Ghustè Allah Ta'ala, ta' mampu obâng, sèttong. Ta' mampu kasèhadhân, obâng bâdâ, kèng ta' sèhat. Ta' mampu secara usia, ampon lemah. Ta' mampu karna parjhâlânan, karna kondisi antara Mekkah bi' Madinah bâdâ perrang. Sè ka'dimma manabi kaulâ panjhennengngan entar ka Mekkah, tako' sampè' terjebak dalam pertempuran ka'dinto. Dhâddhi, koca' ta' mampu jhughân. Ta' mampu bâkto, adhânte' abit ghâllu. Jhughân di antarana ta' mampu urusan dana. Manabi bâdâ orèng sè ta' mampu kaangghuy alaksana'aghi hajji, tapè ahabâ'ân mampu kaangghuy umroh. Kan mampu kaangghuy umroh. Soalla manabi umroh ta' kodhu ngantos 35 taon. Obâng bâdâ. Sèhat èngghi. Odzur sobung. Ta' mampu kaangghuy hajji, kèng mampu kaangghuy umroh. Pas adhingghâl omor, para hadirin, maka orèng ka'dinto andi' otang hajji bân andi' otang umroh. Èdobel. Ka'dinto fatwana Al-Imam Ibnu Hajar. Dhâddhi, kaulâ panjhennengngan ka'dinto ta' kèngèng ngènthèngngaghi dâ' ka urusan umroh. Manabi ampon andi' obâng, cokop kaangghuy umroh, berarti ampon mampu kaangghuy umroh. Abâ'na ta' mampu hajji, maka wajib kaangghuy umroh. Karna orèng sè umroh nèka bânnè sunnat, hokomma wajib. Sakalèyan saomor odi'. Dâ' remma ompamana bâdâ orèng sè ampon akadhi orèng seppo, nèka ampon ta' bisa, ghi' bâdâ ghi' odi'. Ta' bisa sè umroh, maka kèngèng, bânnè coma badal hajji, tapè jhughân badal umroh. Dhâbuna Imam Asy-Syafi'i rahimahullah ta'ala, orèng sè pa'-reppa'na ampon omor seppo, tapè abâ'na ta' bisa umroh, maka ollè èbadal umroh, sanaossa ghi' ta' sobung omor. Dhâddhi bâdâ orèng seppo, pa'rèko ompamana lastarè ka'dinto ka ka'dissa', pas ngomrowaghi rèng seppo. Kong-langkong ampon sobung omor, maka cè' kèngèngnga. Sobung ikhtilaf bainal ulama manabi ampon sobung omor. Tapè manabi ghi' bâdâ, pendapat Imam Syafi'i ka'dinto ollè kalabân ijin dâri orèng sè èbadalin ka'dinto. Dhâddhi mon ka sè ghellâ', para hadirin sè èmoljâ'aghi Ghustè Allah Ta'ala, umroh ka'dinto pagghun wajib. Ompamana bâdâ orèng mampu kaangghuy umroh, ta' mampu kaangghuy hajji, kèng abâ'na mampu kaangghuy umroh, maka abâ'na andi' otang manabi sobung omor. Rèng-ngèrèng. Samangkèn ka'dinto ampon kodhu kaniyat, umroh ka'dinto kodhu kaniyat. Ghi' nyarè informasi. Dhân kaulâ ta' nganjurraghi ka pasèra bisa, tergantung panjhennengngan. Karna dhân kaulâ bânnè agenna PT umroh. Terserah panjhennengngan umroh ka ka'dimma bisaos, molaè dâri samangkèn nabung. Nabung 500, 1000, 50.000, sè pentèng amolaè. Orèng abângon paghâr, para hadirin, abângon paghâr, sè amolaè bi' sè ta' amolaè ta' samè. Sè amolaè makè bân arè pèra' abângon sabâta, bit-abit ollè 10 taon dhâddhi kèya. Mon sè ta' amolaè, ghi' cang-ancang adhânte' dâna, 10 taon ghi' pagghun mèmpèna pèra', mapolong jhâil pèra', ngghi. Dhâddhi molaè samangkèn nabung kaangghuy umroh. Karna manabi hajji akadhi samangkèn, èngghi kecuali bâdâ èdhi polè dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah bisa. Insyaallah, sèra Pak Haji Holil nèka mokka' tabungan palèng dâggi', èngghi. Saamponna ka'dinto, para hadirin sè èmoljâ'aghi Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, hokom daripada umroh ampon lastarè. Sè nomer duwâ', èngghi ka'dinto fadilah, keutamaan. Manabi adhâbu masalah kautamaan ka'dinto luar biasa. Luar biasa kautamaanna umroh ka'dinto. Ghellâ' èdhâbuwaghi, "Al-umratu ilal umrati kaffaratun lima bainahuma, wal hajjul mabrur laisa lahu jaza illal jannah." Kaffarat ka'dinto bus-tebbus, para hadirin sè èmoljâ'aghi Ghustè Allah. Bânnya' orèng andi' dhusa, andi' sala, nèka bus-tebbus kalabân umroh. Kaulâ panjhennengngan ampon ngaghâli abâ' ka'dinto ta' kèra lopot dâri sala bi' dhusa. Maka carana nebbus sè palèng saè kalabân cara umroh. Sè nomer sèttong. Sè nomer duwâ', Ghustè Allah Subhanahu wa Tabaraka wa Ta'ala ka'dinto adhâddhiyâghi tempat, kautamaan ka'dinto èbâgi kalabân tempat bâkto. Bâdâ orèng ka'dinto, para hadirin, aduwâ panjhennengngan neng è compo' bi' aduwâ neng è masjid ta' samè. Anapa mè' kadhi ka'dinto? Karna tempat antara compo' sareng masjid bhidhâ. Asholat jamaah neng compo' bi' asholat jamaah neng masjid ta' samè. Karna Ghustè Allah Ta'ala jhughân adhâddhiyâghi bânnè coma kadar amalnya, tapè tempat ka'dinto tantowaghi sebagai tempat sè molja sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asholat neng compo' bi' asholat è masjid, rajâ neng masjid. Asholat è masjid, pas asholat Masjid Jami' sè palèng bânnya' jama'ana kennengngan Jum'at, lebbi utama polè. Pas asholat neng Mekkah Al-Mukarramah, lebbi utama polè. Akadhi ka'dinto jhughân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâddhiyâghi bâkto. Panjhennengngan aduwâ salastarèna dhuhur, bi' aduwâ salastarèna maghrib, bainal isya'ain. Ka'dinto ta' samè kualitassa. Aduwâ salastarèna dhuhur saè, tapè aduwâ salastarèna maghrib bâdâ jaminan khusus dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa hijab èbukka' antara ba'da maghrib sampè' isya. Mangkana manabi para kèyaè kona, ka'dinto antara maghrib bi' isya ta' nèng ganggu ampon. Sobung carètana ngodhi'in TV antara maghrib bi' isya nèka haram manabi konana ka'dinto. Lambâ', ta' onèng mon samangkèn. Masih sinetron ngènè sè odi' ngacentar mon samangkèn. Dhâddhi antara maghrib bi' isya khusus ka'dinto pon bâkto. Mangkana sholat awwabin, awwabin nèka orèng sè palèng semma' dâ' ka Ghustè Allah Ta'ala, èsabâ' antara maghrib bi' isya. Sè palèng utama polè, lem-malem sepertiga malam. Anapa ma' lem-malem sepertiga malam sè palèng utama, para hadirin? Ètèmbhâng yang-sèyang, bâkto ka'dinto ma' bhidhâ. Kan mon yang-sèyang nèka bânnya' orèng aduwâ. Bânnya' nèka, jhâ' sakèng HP nèka sibuk parebbhân, koneksi nèka bânnya'. Bârâ' ka tèmor, bâdâ sè ngobongi nèka, nèka, cè' bânnya'an sibuk. Mon lem-malem jalur khusus, jhâlân tol panjhennengngan, wa'-du'aan bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pa'-reppa'na orèng tèdung, panjhennengngan odi' mella', ma'rifat ka'dinto munajat, asik. Berkeluh kesah, curhat dâ' ka Ghustè Allah Ta'ala, èkabbhiyâghi ngalocor dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan rajhi ta' onèng, bahkan tatangghâ ta' onèng, panjhennengngan ta' sempat sè matawa ibâdâna panjhennengngan ka tan-tarètan. Bahkan iblis ta' sempat sè ngèco'a panjhennengngan ibâdâna ka'dinto. Dhâddhi andi' jalur khusus dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè koca' bânnè bâdâ VIP, tapè VVIP. Bâdâ VIP nèka very important person. Manusia penting. Mon VVIP nèka very, very important person. Manusia terpenting. Lah, nèka coma orèng-orèng sè èpèlè bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala sè bisa mella' malem. Èngghi manabi ta' èpèlè, ta' kellar. Ta' kellar mella' malem. Mon amaèna cos, kellar. Tapè mon amonajat, ta' kellar. Mella' malem nèka mon amaèn sodur, kellar, para hadirin. Ju'-toju' pèngghir jhâlân nèka kellar. Kèng pas ju'-toju' è attas sajâdâ nèka ta' bisa, tan. Ngantok sè jelas nèka. Orang tertentu sè èpèlè bi' Ghustè Allah Ta'ala sè kellar toju'. Mon sè kellar manjheng bânnya', sè kellar lari bânnya', sè kellar sepèdaan bânnya', sè kellar maèn bal bânnya', sè kellar sodur bânnya'. Sè kellar toju' nèka la. Coma orèng-orèng sè èpèlè bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala sè bisa kadhi ka'dinto. Tapè kaangghuy dhâddhi orèng sè èpèlè, jhâ' adhânte'. Sè ko' ghi' ta' èpèlè bi' Pangèran, dina malekko bi' kadhâ' apa? Jhâ' adhânte'. Berusaha dhâddhi orèng sè èpèlè dâ' remma. Carana ma'lè pas èangka' bi' bupati nèka. Yâ, jhâ' rèng bupati ta' adhânna', yâ dina la. Bhunten, panjhennengngan caper ka bupati, cari perhatian, ma'-nyemma'. Mapeddhâng malolo, bit-abit. Orèng entaran dâ' enna' arè. Iyâ, no bi' bupati dhâddhi ajudan, apa sè ka'dinto. Sè rèng arapa bân, Lè', ma' ta' toman Jum'atan, tao, Cong. Ta' ollè hidayah, ghi', adhânte' bi' ko' ta' tang-dâteng, iyâ. Mènè adhânte' sampè' kiyamat ta' dâteng. Ta' kèra ghâgghâr hidayah, jhâ' hidayah ta' kèra jhendhârân padâna bel, bhunten, para hadirin. Nah, nèka. Sementara è Mekkah Al-Mukarramah wal Madinah Al-Munawwarah, manabi nèng tana halal akadhi ka'dinto, maka ka'dinto kaulâ panjhennengngan kodhu nyarè-nyarè bâkto. Oh, dâggi' malem rè ko'. Ghi' malem ko' tahajjud ka Pangèran. Oh, dâggi' malem ko' nyembâ ka Pangèran. Nyarè bâkto sè istijabah ko'. Samarèna maghrib sampè' sebelum, sampè' isya. Nyarè bâkto dhibi'. Oh, nyarè bâkto sè istijabah ko'. Samarèna sobbhu sampè' ombâr arè. Orèng sè ibadah salastarèna sobbhu, ta' abhânta sama sakalè, awirid salastarè sobbhu sampè' duha, nèka ghânjhârânna padâna bi' hajji mabrur. Nèka ghânjhârânna, para hadirin, manabi nèng tana halal. Tapè kaangghuy Mekka, para hadirin, sobung bâkto sè lè-pèlè bi' Ghustè Allah Ta'ala. Kullu daqiqah, setiap detik ka'dinto bâkto istijabah. Setiap detik ka'dinto luar biasa bâkto sè ètotta' bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala è Mekkah Al-Mukarramah bi' Madinah Al-Musyarrafah. Mangkana orèng sè asolat nèng Mekka nèka sakalèyan, ghânjhârânna padâ bi' 100.000 kalè. Coba bâjângaghi panjhennengngan. Abhâjâng sakalèyan 100.000 kalè. Tapè cangkolang, Pak Riko, ka'dinto bânnè pas menggugurkan kewajiban èngghi, tapè ghânjhârân dârâjhât. Artèna, orèng mangkat umroh, palèman dâri Mekka pas la ta' jâng-bâjâng. Bâh, arapa, yâ? Wah, engko' la ta' osa, la cokop. Sakalèyan 100.000 kalè Mekka, ghi. Apolè sampè' 16 arè, ko'. Adhu, makè sampè' matè, Pangèran ghi' andi' otang ka engko', èko. Sia. Jhâ', jhâ', makè, jhâ'. Urusan laèn ghânèka. Ghânèka urusan dârâjhât, bânnè urusan mapona otang ghânèka. Para hadirin, para rabu sè èmoljâ'aghi Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, manabi nèng è Mekkah Al-Mukarramah maca sahorop, manabi ka'dinto nèka èbâles 10 kalè, è Mekka sahorop 100.000 kalè. Mangkana ca'èpon dhâbuna paman ghellâ', Kè Abdussalam, èngghi, ghuna'aghi kasempatan. Ghuna'aghi kasempatan mompong bâdâ nèng è Makkah Al-Mukarramah. Setiap debu sè bâdâ Mekka ka'dinto, masya Allah, luar biasa. Sampè' Imam Malik bin Anas ta' kasokan asandalan bâdâ è Madinah, Imam Malik. Anapa? Tako' sampè' nèddhâ' dâ' ka tana sè lambâ' toman èteddhâ' bi' Ghustè Kanjeng Nabi, tako' cangkolang Imam Malik. Mon ghulâ lambâ' ta' kellar, jhâ' rèng panas, Pak. Panas, èngghi ta' osa, Pak Riko cè' tèro nganik. Ngèta Imam Malik bin Anas. Fadilana luar biasa, Pak. Fadilana luar biasa. Para hadirin, para rabu sè èmoljâ'aghi Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè terakhir, hikmah daripada umroh ka'dinto. Bânnya' luar biasa hikmah. Kaangghuy bisa mencerna hikmah sè bâdâ è dâlem ka'dinto, karna orèng ka'dinto baru èparèngè hikmah sareng Ghustè Allah Ta'ala, bisa maddhâ'in rahasia, kautamaan, fadilah, ka'dinto orèng sè andi' bâddhâ sè bhâghus. Mangkana samangkèn Pak Riko sareng keluarga ka'dinto sango kaangghuy dâpa' ka Mekka ka'dinto kodhu nyambi atè sè bhâghus. Mangkana sabellun berangkat dhâggi' asalaman sadhâjâna ka tatangghâ, mènta sapora, mè' andi' sala lopot dâ' ka tatangghâ, kaulâ adhâmè sadhâjâna. Abersè'è atè, pabânnya' maca istighfar. Saèngghâ bilâ ampon dâpa' ka Mekkah Al-Mukarramah, ampon siap narèma kaagunganna Mekkah Al-Mukarramah, cahaya nur sè èpatoron sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala è Mekkah Al-Mukarramah, sangghâ kaulâ panjhennengngan bisa nyangghâ cahaya kadhi ka'dinto. Tapè manabi kaulâ panjhennengngan ta' siap, para hadirin, sanaosa ampon èparèngè bânnya', onèng Mekka ka'dinto ampon bânnya'. Tapè kaulâ panjhennengngan ta' siap bâddhâ, maka cara kalacèr. Dingin dhâng kaulâ pa'-repan ka Mekka ka'dinto, èngghi bâdâ. Ca-kancana entar ka masjid, ta' ghellem sè entar ka masjid. Apa-napa? Èngghi males. Ta' bisa. Kowat ajhâlân kèng ta' bisa. Dhâddhi dâpa' ka Mekka padâ bi' dâpa' ka sar-pasar ka'dinto. Tapè manabi èparèngè hikmah sareng Ghustè Allah Ta'ala ka dâlem atè, ghun dâpa' ka Mekka Al-Mukarramah langsung bisa ngalocor aèng ma'rifat. Ya Allah, abdhina padâpa' ka tempat kalahèranna Ghustè Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi bâddhâin sadhâjâna, tidak meninggalkan setiap jengkal tanah yang ada di Mekah Al-Mukarramah kecuali sujudin. Tidak meninggalkan setiap waktu di Mekah ka'dinto kecuali tempataghi kaangghuy adu'a dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èman, andi' rassa èman. Tapè manabi ta' èparèngè hikmah, para hadirin, maka sè tèbâ coma dhâddhi cèr-ngalèncèr bisaos. Dhân kaulâ sèttong bâkto aziarah dâ' ka orèng, è ka'dimma orèng ka'dinto ta' bisa maca Arab. Palèman dâri Mekka, hajji, ta' bisa maca Arab. Sampon ka'dinto abdhina mènta du'a. Ngèrèng du'aaghi, Pa', èdu'aaghi. Cangkolang ka'dinto raddhinna ta' onèng sè adu'a. Èngghi bâca ampon tolèsan. Tolèsan idrikan. Èngghi ta' napa, Pa'. Ghulâ ta' bhuto du'ana sampèyan nga' ghânèka. Ta' bhuto lafadz, bhuto èstona atèna panjhennengngan. Kan ampon kaseddhing dâ' ka Mekkah Al-Mukarram. Adu'a molar, para hadirin. Nèka ta' onèng ka Arab, maca idrikan, molar padu'ana. Sampon ka'dinto dân ghulâ entar dâ' ka sala sèttong tokoh aghâma. Ustad ampon. Ustad fasè adu'a, ta' molar sakalè. Nèka ta' acarèta Mekkah sama sakalè, carèta politik, politika Mekkah, politika Madinah, politika Raja Salman sè èkacarèta. Sèttong acarèta, dâ' remma dâpa' ka Kanjeng Nabi, pangalaman batin sè dâpa' ka, nèka sèttongnga. Sè orèng bhudhu nèka acarèta Kanjeng Nabi. Sè orèng pènter acarèta politik, para hadirin. Padahal entar ka Mekkah, ma' bisa dâpa' ka politik. Ta' siap bâddhâ atèna. Mangkana pasiap atè ka'dinto kaangghuy narèma kamoljâ'ân. Saèngghâ bhidhâ antara tana haram sareng tana halal ka'dinto. Sè terakhir jhughân, bilâ ampon dâpa' ka Mekkah ka'dinto, kaulâ panjhennengngan bhâkal ngolatèn sakabbhi'na manossa. Enga' bahwa sadhâjâna Islam ka'dinto sataretanan. Manabi neng Indonesia, kaulâ panjhennengngan ka'dinto terpecah belah gara-gara partai, terpecah belah gara-gara ormas, gara-gara kelompok. Bilâ ampon dâpa' ka Mekkah, sobung ampon. La tadâ' la. Pas enga' dâ' ka du'a ka'dinto, salastarèna solat ponapa kaulâ panjhennengngan sè adu'a dâ' ka Ghustè Allah Ta'ala? Astaghfirullahaladzim li wa li walidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ya Allah, sapora'aghi rèng seppo dhâlem, orèng sè andi' kabhutowan dâ' ka dhâlem, orèng sè andi' hakul adami dâ' ka dhâlem, otabâ dhâlem andi' hakul adami. Bân sapora'aghi sadhâjâna rèng Islam, baik Islam lakè' otabâ Islam binè'. Ketika mènta'aghi sapora, berarti ka'dinto panjhennengngan kan andi' perhatian ka rèng Islam. Rèng Islam sè è compo', sè toman andi' sala ka abâ' èpènta'aghi sapora ka Ghustè Allah Ta'ala. Tatangghâ sè cerèmè èpènta'aghi sapora ka Ghustè Allah Ta'ala. Tatangghâ sè soker, sè pentèng Islam, èpènta'aghi sapora ka Ghustè Allah Ta'ala. Dâpa' ka Mekkah ka'dinto sadhâjâna sataretanan. Sobung perbedaan-perbedaan. Bân kaulâ panjhennengngan bhâkal kaya. Kaya ponapa? Kaya pangalaman, ngabâssaghi ma' ta' padâ carana bhâjângnga orèng rowa. Wong mènè kanto ngabâssaghi orèng abhâjâng ta' sandhâkep, aliran sesat berarti. Nah, ollè bâdâ orèng abhâjâng pas tanangnga li-ghuliyân, tak, tak, tung, tung, ka ta' seldong. Aliran sesat berarti. Tapè manabi ampon dâpa' ka dissa' ampon onèng, atanya, "Arapa yâ oh, arowa Imam Ahmad bin Hambal, arowa Imam Malik, arowa Imam Abu Hanifah, arowa nga' rèya," ka'dinto. Karena kaulâ panjhennengngan maghun neggu' Imam Syafi'i, nèka fleksibel orèng-orèng neggu' fikih. Neggu' Imam Syafi'i, sementara orèng neggu' Imam Syafi'i ka'dinto bersentuhan dengan lawan jenis nèka hokomma batal wudu. Tang kaulâ binè' ompamana, Tad Edi nèka binè', tang kaulâ bersentuhan, kan ta' ollè asolat ampon batal wudu. Mènèka assa dâ' remma panjhennengngan pas taseddheng bi' rèng binè'. Meskipun neng saka'dinto pagghun taseddheng, sella'. Kecuali samangkèn, manabi samangkèn, alhamdulillah, ampon bâdâ social distancing bâdâ è ka'dissa'. Insyaallah ta' kadhi ka'dissa', ta' kèra rammè. Insyaallah kadhi ka'dinto. Dhâddhi ka'dinto para hadirin sè èmoljâ'aghi Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bisa èdhâbuwâghi sareng bhâdhân kaulâ, malar moghâ dhâddhi tambâna èlmo, bân malar moghâ dhâddhi asbab toron hidayah, saèngghâ kaulâ panjhennengngan sè ta' terro entar ka bârâ', ta' kerrong ka Kanjeng Nabi, èparèngè rassa kerrong, èparèngè rassa terro, bahkan èparèngè kakowadhân kaangghuy bisa dâpa' ka Mekkah Al-Mukarramah wal Madinah Al-Munawwarah. Amin ya rabbal alamin. Khusus du'aaghi dâ' ka Pa' Riko ka'dinto, malar moghâ pasèhadhâ sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moghâ jhughân ollèya rahmatta Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpalancar parjhâlânan sareng Ghustè Allah Ta'ala, umrana dhâddhi umrah sè maqbulah indallah Subhanahu wa tabaraka ta'ala. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Ka'dinto sè bisa èdhâbuwâghi, korang bân lebbina nyo'ona sapora saombâtessa. Ihdinas siratal mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.